Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab ntau hnub no kuv tseem muaj caij muaj nyoog rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg. Txoj dab neeg ntawm no sau tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm. Ua tsaug ntau uas koj tseem muab ib txoj sab sij huam coj tuaj rau kuv piav rau saum huab saum cua no rau txhua leej txhua tus tau mloog. Hnub no kuv rov qab los ntsib nej vam thiab cia siab hais tias nyaj nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj lub dag lub zog khov kho los koom nrog rau kuv dab neeg neej neeg. Txoj dab neeg ntawm no yog hais tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nws uas txheej thaum ub muaj ib tug ntxhais ntsuag nyob rau ib lub zos nyob rau toj siab, lub zos nyob rau yav toj siab no uas muaj peb haiv neeg Hmoob nyob coob tshaj plaws nyob rau lub zos no. Tus ntxhais no lub npe hu ua Nkauj Hnub no. Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd sib yuav los tau ntau xyoo uas nkawd ntshaw me nyuam tag zog. Nkawd mus fiv neeb fiv yaig fiv tshuaj tuaj rau Nkauj Hnub niam kom Nkauj Hnub muaj me nyuam. Uas yog nkawd nrhiav tau ntev niaj ntau xyoo, nkawd tau mus fiv tau ib tug txiv ntxawm uas muab tau ib co tshuaj rau Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd kuj yug tau Nkauj Hnub. Thaum nkawd yug tau Nkauj Hnub los lawm ces nkawd kuj hlub hlub Nkauj Hnub heev uas nkawd yeej hlub nkawd vim nkawd muaj ib tug me nyuam xwb, nkawd muaj qab muaj tsuag los nkawd yuav cia rau Nkauj Hnub ib leeg noj thiab cia rau Nkauj Hnub ib leeg xwb. Nkawd yeej tsis pub Nkauj Hnub mus ua teb li, Nkauj Hnub thiaj tsis paub ua liaj ua teb. Nkauj Hnub tsuas yog nyob hauv vaj hauv tsev pub qaib pub npua thiab nqa dej qho me ntsis xwb. Uas nyob rau lub sij hawm ntawd mas nyob rau pob pem toj siab xwb yeej tsis muaj kev kawm li ces tsuas niaj hnub mus ua hauj lwm pub qaib pub npua, nyob hauv vaj hauv tsev cheb vaj cheb tsev kwv dej tej ntawd los rau Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd mus tom teb los xwb. Yog li ntawd tom qab uas Nkauj Hnub loj tiav nkauj lawm, zej zog cav ncha nthi hais tias Nkauj Hnub yog ib tug neeg tub tub nkeeg vim tsis mus ua teb li luag tej cov ntxhais. Vim cov ntxhais nyob rau toj siab mas luag lub neej mas tsuas yog ua liaj ua teb thiab mus tom daim liaj daim teb khwv noj khwv haus xwb, ho Nkauj Hnub ces yog ib tug neeg nkees nkees tas zog. Lawv hais li no tiam sis mas lawv tsis paub txog hais tias Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv lawv yeej hlub hlub Nkauj Hnub heev tsis pub rau Nkauj Hnub mus ua liaj ua teb li. Yog li ntawd, Nkauj Hnub lub neej tsuas yog nyob thiab muaj hluas tuaj kuj tham hluas nraug thiab tsis muaj los Nkauj Hnub kuj nyob li Nkauj Hnub uas tsis paub dab tsi li. Vim Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd hlub Nkauj Hnub heev tsis pub uas Nkauj Hnub yuav mus khwv rau ib qho kom zoo li luag tej li, tsuas niaj hnub nyob zov vaj zov tsev xwb. Tom qab Nkauj Hnub muaj hnub nyoog 18 xyoo lawm ces Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd kuj hais tias kom Nkauj Hnub mus ua liaj ua teb thiab Nkauj Hnub thiaj li tau noj tau haus. Yog li ntawd Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd nyob rau xyoo li ntawd nkawd kuj coj Nkauj Hnub mus nrog nkawd ua liaj ua teb, uas yog ua teb nplej thiab teb pob kws. Luag tej muaj viv muaj ncaus ces luag tej mus ua liaj ua teb mas luag mus ob leeg ua khub sib tham luag cuag tsi. Ho nyob li ntawm Nkauj Hnub ces tsis muaj viv muaj ncaus li, tsis muaj viv muaj ncaus li, niaj hnub mus ua teb ib leeg xwb. Ua mus ua teb los lauj ces Nkauj Hnub kuj xav lawm hais tias yus lub neej los laus lawm ua cas tsis muaj hluas nraug tuaj tham yus li. Nkauj Hnub kuj mus ua liaj ua teb, Nkauj Hnub niaj hnub seev thiab hais kwv txhiaj tas li xwb. Ces Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd yeej cem cem Nkauj Hnub hais tias mus ua liaj ua teb tsis txhob hais kwv txhiaj thiab tsis txhob seev seev. Txawm hais tias tsis muaj txiv neej tsis muaj hluas nraug los kav liam cia yus nyob yus li no mas thiaj kaj siab. Yog li ntawd Nkauj Hnub kuj tsis ntseeg Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd hais. Nkauj Hnub mus ua teb dob nplej Nkauj Hnub ib leeg ces Nkauj Hnub kho kho siab, Nkauj Hnub kuj hais dab neeg hais kwv txhiaj thiab seev hais tias Nkauj Hnub tsis muaj tus hlub li, yuav ua cas Nkauj Hnub thiaj muaj tus hlub nrog luag tej thiab niaj hnub hais kwv txhiaj xwb. Yog li ntawd muaj ib hnub Nkauj Hnub mus ua teb ib leeg, Nkauj Hnub tau hais kwv txhiaj nrov nrov los txog ntawm ib txoj kev uas muaj ib lub koog zoov loj loj tas zog. Nyob rau ntawm koog zoov ntawd, tsis paub hais tias ua li cas Nkauj Hnub los txog ntawd, Nkauj Hnub hais kwv txhiaj los txog ntawd cas ntsib ib tug tsov. Tus tsov no nws cia li hais lus rau Nkauj Hnub hais tias, Nkauj Hnub mus dab tsi los? Nkauj Hnub tias, Mus ua liaj teb los xwb. Tsov hais tias, Koj txhob ntshai kuv vim kuv hnov koj ntshaw tus hlub thiab koj xav muaj tus hlub no, yog li kuv xav koom kev hlub nrog koj thiab xav ua koj tus hlub puas tau? Nkauj Hnub kuj lam hais tias, Koj yog tsov, kuv yog neeg xwb, ua li cas wb yuav ua cas tau kev hlub? Tsov kuj teb rau Nkauj Hnub hais tias, Txawm li ntawd los yeej ua tau kev hlub ib yam los mas, vim rau qhov wb twb sib txuas lus tau ne. Yog li ntawd tsov thiab Nkauj Hnub nkawd kuj tau pib nkawd txoj kev hlub los ntawm ntawd ces uas yog Nkauj Hnub cia li tsis nco qab kho siab. Nyob rau li hnub ntawd nkawd kuj tham ib hnub ces tsaus ntuj ces tsov kuj hais tias, Koj puas kam kuv nrog koj mus saib nej lub vaj lub tsev? Yog tias koj kam kuv nrog nej mus saib nej lub vaj lub tsev no ces kuv nrog koj mus saib nej lub vaj lub tsev. Yog li Nkauj Hnub kuj xav lawm hais tias sib tham zoo tag npaum no thiab ua zoo tag npaum no tej zaum yuav cia nws mus saib peb lub vaj lub tsev. Li ntawd Nkauj Hnub kuj coj nws los saib Nkauj Hnub lub vaj lub tsev, saib lawm hais tias nyob rau qhov twg thiab rau qhov twg, vim rau qhov hais tias Nkauj Hnub kuj muaj txoj kev hlub thiab Nkauj Hnub kuj ntshaw ib tug hluas nraug zoo zoo nrog luag tej thiab. Yog li ntawd Nkauj Hnub kuj tau coj tus tsov no los txog tsev, los txog ntawm Nkauj Hnub lub tsev lawm. Nkauj Hnub thiaj li mus da dej tsuag tsuag tag ces Nkauj Hnub noj hmo tag. Nyob rau li hmo ntawd mas aub kuj to ib hmos tiam sis tus tsov no kuj los nyob nraum zoov uas nrog Nkauj Hnub tham ib hmos, Nkauj Hnub los kuj nrog nws tham ib hmos tiam sis Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv lawv yeej tsis paub li. Tham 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 ib hmos ces yuav kaj ntug ces tsov hais rau Nkauj Hnub hais tias, Ib chim koj noj tshais tag ces koj tuaj tim teb es kuv nrog koj mus dob nplej. Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv lawv sawv, Nkauj Hnub kuj sawv los ua tshais. Nkauj Hnub sawv los ua tshais noj tsuag tsuag tag ces Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd hais tias, Nkauj Hnub niam Nkauj Hnub txiv nkawd kuj nug hais tias, Nag hmo koj mus ua teb ib hnub es teb tas li cas thiab puas tau tas? Nkauj Hnub kuj teb hais tias, Niam, tsis tau tas, cia hnub no kuv mus khee ib hnub seb puas tag os. Yog tias kuv mus khee ib hnub yog hais tias tsis tag no ces tag kis tso peb mam ho mus khee. Yog li ntawd Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd kuj tso siab rau Nkauj Hnub thiab ces nkawd thiaj li tsis mus. Nkawd thiaj tso Nkauj Hnub rov qab mus ua teb ib leeg nyob rau tim teb. Nkauj Hnub nyuam qhuav mus tawm txog tom ntug zos xwb cas tus tsov ntawd twb rov qab los nyob ntawm kev tos Nkauj Hnub lawm. Tus tsov no kuj nrog Nkauj Hnub ua Nkauj Hnub luag mus pog tim teb, mus txog tim teb ces Nkauj Hnub nkawd kuj mus ua teb. Uas Nkauj Hnub nkawd kuj tham txoj kev hlub los zoo heev, ua rau Nkauj Hnub nco nws tus tsov no txhua lub sij hawm. Nkauj Hnub thiab tus tsov nkawd txoj kev hlub yog ib txoj kev hlub uas zoo tshaj plaws uas Nkauj Hnub tsis tau ntsib txog ntawm ib tug txiv neej los yog tias li Nkauj Hnub tsuas yog ntsib thawj thawj tus no uas yog Nkauj Hnub tus hluas nraug xwb. Vim rau qhov hais tias Nkauj Hnub no yog ib tug neeg nyob hauv vaj hauv tsev tsis ua liaj ua teb ces nyob rau li txheej thaum ub ces luag kuj hais tias Nkauj Hnub yog ib tug neeg tub nkeeg. Yog li ntawd Nkauj Hnub thiaj tau tham tus tsov no ua Nkauj Hnub tus hluas nraug los ntev heev. Nkauj Hnub thiab nkawd pib txoj kev hlub los tau tom qab tau ib lub hlis ntawd uas yog Nkauj Hnub mus ub mus no Nkauj Hnub tsis pub Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd nrog Nkauj Hnub mus lawm. Vim rau qhov hais tias tus tsov nyob rawv saum Nkauj Hnub lawv lub qaum tsev sab pem muaj ib lub pob zeb tus tsov yeej pw rawv saud saib. Yog hais tias Nkauj Hnub tawm plaws mus qhov twg ces tus tsov no yeej ua Nkauj Hnub luag tas li xwb vim Nkauj Hnub tsis nco qab ntshai dab tsi lawm, vim muaj tus tsov no ua Nkauj Hnub luag tas li xwb. Tom qab tau peb lub hlis ntawd Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd kuj tsis paub yuav ua li cas li vim rau qhov hais tias Nkauj Hnub no coj txawv txawv lawm. Ua yav tag los mas Nkauj Hnub yuav mus qhov twg mas Nkauj Hnub tab hais rau Nkauj Hnub niam hais tias tsis tau luag thiab. Es Nkauj Hnub niam ua Nkauj Hnub luag mus xwb, tiam sis txij tau peb plaub lub hlis no mas Nkauj Hnub coj txawv heev. Yog li ntawd Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd thiaj tau nug Nkauj Hnub hais tias, Nkauj Hnub, ua li cas koj yuav coj txawv ua luaj li nyob rau lub sij hawm no? Koj yuav mus qhov twg koj yeej tsis hais koj niam wb paub li lawm, koj yuav mus qhov twg koj cia li pais koj li xwb. Vim rau qhov hais tias yav tag los mas koj hais tias koj tsis tau luag, tiam sis mas yav no cas koj tau luag ua luaj li. Yog li ntawd, Nkauj Hnub kuj tau teb rau Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd hais tias, ntu no kuv tau luag los vim yog hais tias kuv ib txwm tsis muaj viv ncaus ces kuv mus qhov twg los kuv yeej pais ib leeg xwb. Twb tsis muaj neeg ua kuv luag puag thaum me me los txog niaj hnub no, ces kuv pais pais ces tsis muaj dab tsi, kuv cia li tsis nco qab ntshai lawm xwb. Tab sis qhov tseeb tiag Nkauj Hnub kuj muaj hluas nraug tsov lawm. Yog li ntawd Nkauj Hnub niam thiab Nkauj Hnub txiv nkawd thiaj tau sib tham lawm hais tias nws lam dag wb xwb, nws coj txawv heev li lawm, yeej tsis paub hais tias nws muaj dab tsi tshwm sim nyob rau nws lub neej. Yog li wb yuav tau soj na. Nyob rau ntawd tom qab ntawd li ob peb hnub ntawd ces Nkauj Hnub txiv kuj tau soj Nkauj Hnub uas Nkauj Hnub rov qab mus tim teb. Thaum Nkauj Hnub rov qab sawv kev mus tim teb lawm ces Nkauj Hnub txiv kuj tau npaj tsuag tsuag ces Nkauj Hnub txiv hais tias Nkauj Hnub txiv yuav mus yos hav zoov no tab sis mas Nkauj Hnub txiv mus soj, mus nyob ua ntej nyob tim teb xauj ua cas Nkauj Hnub tuaj cas muaj ib tug tsov loj tseem nrog Nkauj Hnub tuaj, nrog Nkauj Hnub tuaj txog. Nkauj Hnub nkag mus nyob hauv tsev ua cas tus tsov ntawd los ho nkag nrog Nkauj Hnub mus nyob hauv tsev thiab. Yog li ntawd, thaum nkawd mus txog hauv tsev lawm nkawd kuj mus nyob hauv tsev, nkawd kuj sib tawb sib thab ua niam txiv nyob rau hauv tsev. Yog li ntawd tus Nkauj Hnub txiv mob siab thiab chim siab heev vim rau qhov hais tias Nkauj Hnub no yog nkawd nrhiav tshuaj thiab muaj thiab nkawd nrhiav tshuaj ntev heev thiaj li muaj Nkauj Hnub xwb, ua li cas Nkauj Hnub tsis txim txiaj, Nkauj Hnub tau tuaj ua tej yam tsis raws ntsej raws muag lawm. Yog li ntawd Nkauj Hnub txiv thiaj li rov qab los tsev lawm. Thaum rov qab los txog tsev lawm ces kuj los hais rau Nkauj Hnub niam hais tias